ni vakalotutaka, vakavulica, ka vakaiyautaki ira na tabagone me ra vakabauta na Kalou ka valuta na itovo kaukauwa ni veivakasaurarataki vei ira na marama kei na malumalumu mai vale. Oqo saka na neimami ulutaga ni drama ka keimami na dramataka tiko e dua na vakatasuasua ni drama ka veivolekati kei na italanoa kei Tema kei Eminoni ena iVolatabu. Me da sa tei sara mada yani. Ena loma ni valenilotu e ukuuku tiko ko Tema ena vakavakarau ni lotu na Siga Tabu. E lagasere voli tiko ko Tema ena gauna e sasamaki ka ukuuku tiko kina. E vakaraici koya lo tiko ko Eroni mai na dua tale na yasa ni valenilotu, ka curu sara mai ko Jona ena loma ni valenilotu. A bau yalo rairai totoka dina o Tema. Raica ga nona maqosa, bui ni ga, kena rairai totoka. Wailei. Io, dua na siga. Dua na siga. Oi. Oi. Bula vinaka, Jona. Sega. Au vakaraica tiko na nona yalo rairai vinaka o Tema. Iko se vakaraici koya tiko vaka dua gone vinaka. O na liwa walewale ga. O na liwa walewale ga. Cava tale ko waraka tiko? Au sega ni waraki dua. Au vakaraica tiko qo dua ga na siga. E leqa ga ni keirau veiwekani. Qori, qori sara. Qori sara mo cakava yani kina. Dredre ga drau sa veiwekani rawa tu qori. E ca, ka ga vua. Na ka ca, ka ga vei koya me vuki iko nomu itavi na Siga Tabu. E ca. O koya e, qori ko na lako mai. Koya se tu. Ko dou malewa sara vei koya me vuki ira mataqali tamata vaqori. Io, dina. Ni oti e siga rua, e dabeta ko Eroni ka wilika na iVolatabu kei na nona ivola ni vosa. E rairai domobula, ia e vakaukauwa, e curuma o Tema, e marau, e sega ni kila na ka e yaco tiko. Bula vinaka Tema. Sega, au a gole tu ga mai, au taubale tu ga mai, au qai rogoca tiko ni ra talanoataka tiko so na gone. Ni o gadreva tiko dua na veivuke me baleta na nomu vakaitavi ena Siga Tabu ni mataveitokani. Qori. E dua tiko ga na ulutaga au a kila meu vakasamataka. Au rawa ni vukei kemuni kina me rawa ni o ni qarava vinaka kina nomuni itavi ena Siga Tabu. Oi, au sa qai nanuma rawa. Na noqu ulutaga ni savasava. Na savasava cava? Ko na savasava ga me baleta na noda vakarokorokotaka na Kalou ena yagoda, noda vakasama kei na noda veiwekani. Oqori e dua na ulutaga bibi, Eroni, mo nanuma sara tiko na ulutaga oqori ena ganiti keda vakatabakidua tiko vei keda na tabagone eda bula tiko na gauna vinaka oqo. Awa. E dina nomu rai. Vakacava ke sa koko na noda gagadre vakayago mai na ka eda vulica? Eroni, na cava o tukuna tiko? Iko vakarogorogo duatani mai vei au na siga nikua. Tema. Au gadrevi iko vakaliu. Sa dua na gauna balavu noqu dau vinakati iko tu mai. Au sega ni rawa ni vunitaka tale, au sa sega ni vosota rawa. Veitalia ni daru veiwekani, me sosoko ga na dra. Kua Eroni, qori e sega ni dodonu. Sega, sega, sega sara ni dodonu Eroni, sega. Sa dua na laini levu o sa via takosova tiko mai qori, e bau vakasabaka-rua. Raica. O nanuma ni o sa uasivi vei au. Dau dodonu tu ga, dau gone yalewa totoka tu ga nomu itovo. O iko sega ni kila na veika au vakila tiko baleti kedaru. Kua, Beauty, au sa vakararawataka tale tiko na yaloqu o iko. Na cava mada o sa via cakava kina na itovo oqo? Sobo Tema. Sa siga Vakarauwai, ka sa tiko ko Tema e vale, ka vakasaravi tamana toka ni dabe toka ena dela ni teveli, kei na nona pepa kei na Vola Tabu, ena nona vakarautaki koya me vunau ena Siga Tabu. E tu vakacegu o tamana, ia ka duri voleka toka ko Tema ena rere kei na domobula. Bula tata. Au via vakaraitaka tiko vei kemuni e dua na ka kerekere. O mada Tema, o raica vinaka sara ga mai niu se osooso tiko noqu ka ni ka vakalotu mataka. Se vo levu sara tu ga na ka me caka. Tata, au kerea na nomuni veivuke. E tara tiko vakalevu na yaloqu na ka au lako curuma. Au sega ni kila ni na mai lako curuma tu na ka au sa lako curuma tiko na gauna vinaka oqo. Ka kece gona oqo sa bibi Tema. Mo masulaka ga noqu lewa, na Kalou ena qai rogoci iko ka solia vei iko na nona vakacegu. Tata, ena veibogi taucoko ga oqo au sa masulaka tiko. Au sa kerea tiko vua na Kalou me vukei au tiko. Ia au kerea vei kemuni tata mo ni rogoci au mada. Kerekere sara ga vakabibi. Dua tale na gauna Tema. Oti mada ni mataka. I Faith, o rogoca tiko so na talanoa baleti Eroni kei Tema. Au lako tu mai sa dua ya, o rogo dua na talanoa baleti, rogo tu mai qo dua na talanoa baleti Eroni kei Tema. Oi, oi. Seti, sega ni tou bisinisi qori. Eroni mada ga e luve ni talatala, ratou na qai walia ga na leqa qori. Oi. Sa vinaka ga, me da kua ni kaya dua na ka e ca baleti rau, baleta na qai vakavuna ga na ca ena loma ni lotu. Na vagagalu e sega ni vakacegu. Na vagagalu e sega ni vakabula e dua na ka. Na vagagalu e meca ni dina. Ena loma ni noda vuvale ni Kalou, me rogo vakalevu cake sara na dina mai na veivakamaduataki. Ena soqoni ni mataveitokani na Moniti tarava, sa vakilai na vagagalu ni ra sa mai soqoni na cauravou kei na goneyalewa. E dabe sai koya toka ga ko Tema. E vakaloloma toka ka sega ni vosa vei dua. Na kena vo era dabe tu ka ra vakaraici koya lo toka ga. Ia, ia ra sa sega ni tukuna e dua na ka. E vakilai na vagagalu ena rairai ni valenilotu me yacova ni tu cake e dua na cauravou me vosa. E sega ni dodonu me vaka tiko oqo. O kedatou na lewe ni tabagone ni valenilotu oqo. E sega wale ga ni da dau wili Vola Tabu ka lagasere. E dodonu me da maroroya na dina. Me da dau veitaqomaki ka veirairai. Me da dau valataka na dina kei na dodonu. Io, eda galu dede mai. Eda raica na ka vakatakilakila. Eda rogoca na kena veitalanoa. Ia eda rere, ia eda sega ni tukuna e dua na ka baleta ni da rere. Baleta ga ni da sega ni via vakavuveleti e valenilotu. Ia na galu e sega ni vakacegu, na galu e vakavuna na ca. Isa, Tema, taciqu, kerea sara mo vosoti keitou. Au kila ni dodonu me keitou vosa i cake, me keitou vosa vakadodonu vei iratou na kakasi tiko mai ya. Au kila ni keitou tale ga dodonu me keitou tiko e yasau me na gauna ni ko lako curuma kina na dredre qo. Ia keitou magalu tu ga. Kerea mo ni vosoti keitou kina. Au kila tale ga ni dodonu me keitou totaki iko ka tiko e yasamu. Me keitou taroga tale ga se vaevei or what you're going through. Au kerea mo vosoti keitou kina. I kemudou na noqu itokani, e dua na ka au via vosa vei kemudou. Na vosa ni Kalou e tukuna, mo vosa vakadodonu ena vukudra era sega ni rawa ni vosa. E kaya tale ga, mo lomani ira na tamata me vaka na nona lomani kemuni. Na loloma e sega ni dau vakawalena na rarawa. Na loloma e sega ni dau maroroya na yaca se na tutu me vakacacani kina na ka dodonu kei na ka savasava. Na loloma e vosa. Na loloma e dau veitaqomaki ka veimaroroi. Na loloma e dau veivakabulai. E sa qai kavoro na vakagagalu. E sega ni voroka ena rorogo, ia e voroki ga ena dina. E sega ni voroki ena madua, ia ena yaloqaqa ga. E sa tekivu na nona vakabulai ko Tema. E sega ni baleta ni yali na nona rarawa, ia ni dua e sa qai rogoci koya, era sa qai tu cake ka vosa na nona itokani. Ni oti e dua na macawa, ka sa rogo na ka e mai yacovi Tema o ira na nona itokani valenilotu, ka vaka tale ga kina na nona vuvale, eratou sa mai veivosaki na vuvale me baleta na ka e sa mai yaco. Sa dabe toka ko tamai Tema kei Tema kei iratou vakavuvale, ka sa curu yani ko Eroni ena madua. Au a cala. Au vakatara me vakabobulataki au na gagadre ca ni yagoqu. Au sega ni raica na dina, baleta ni sa vakamatabokotaki au na dokadoka. Au vakasaurarataki iko Tema, na yalewa o dau qoroya ka lomana. Au voroka na nomu veivakabauti. Au vakararawataka tale ga na Yalo ni Kalou vei kemudou kece sara. Au sega ni namaka mo dou vosoti au. Ia au gadreva ga meu vakatusai au vei kemudou, meu tu vakadodonu ka vakatusa na ka au cakava. Au Sa vosoti iko Eroni. Au sega ni vosoti iko baleta ni ka rawarawa taudua meu cakava. Sa baleta ni sa yali na rarawa. Ia au sega ni via colata tiko vata kei au na cudru kei na yalo ca. Na noqu vosoti iko oqo e sega ni balebale niu na guilecava. Au sa digitaka ga meu bula mai na mavoa oqo. Ia na veivakabulai ena taura na gauna. Au na lakova tiko na gaunisala oqori. Au sa cala ruarua vei kemudrau. Au vakabibitaka cake na noqu itavi vakalotu. Kau sa guilecava meu rogoca na domo ni tagi ena loma ni noqu vuvale. Au vakatara na vagalu me rogo levu cake mai vei na loloma. Au vakatara na noqu itavi vakalotu me bibi cake mai na noqu itavi vakatabu. Au kerea mo vosoti au Tema noqu lewa. Au sa vosoti iko tale ga Eroni. E tekivu na veivakalesui ena dina. E tekivu na veivakabulai ena noda yaloqaqa. E tekivu na veisau ni da sa sega ni vunitaka na ca ena vakagagalu. Ia, da sa lakova ga na sala ni rarama. Me dua na gauna me vakananumi keda kina, me da digitaka kina, me da dau veitaqomaki, veivakayaloqaqataki, ka veivakarokorokotaki ena veivanua kece ga eda tiko kina. Nikua eda nanuma na bula nei Tema. Sega wale ga ni yalewa ka vakacacani, ia e dua e a vagagalutaki tale ga na domona. Na nona italanoa ena ikarua ni Samuela 13 e sega ni talanoa makawa ga. E dua na iloilo, e dua na ivakasala, e dua tale ga na tagi. E vakananumi keda ni rawa ni yaco na veivakacacani ena vanua e dodonu me da dau taqomaki kina. Vaka tale ga kina na noda dui vuvale kei na vanua eda dui veimaliwai tale ga kina, ka da dau okata me ra voleka sara vei keda vakaveiwekani. Ia na vagagalu i Tema me kua ni noda vagagalu. O keimami na itabagone na gauna oqo, ka keimami na liuliu ni veisiga ni mataka. Keimami besetaka me keimami tabagone veivakaweleni, dau vagagalu, se dau vakatara na ca me tiko vuni tu. Keimami na dau vosa vakadodonu ena vukudra na gone yalewa, marama, se malumalumu kece era rere se ra sega ni taqomaki. Ena vukudra na veigone tagane kece e dau tukuna vei ira, mo tagane mai, mo vosota ga. Ena vukudra na gone ka vakacacani mai vei dua e a nuitaka voli. Ena vukudra na domo kece e a vakatikitiki, e a vakaweleni se buluti ena madua. Keimami na rarama ena loma ni vale ni vagagalu. Keimami na vakabauta na Kalou, sega ga ena vosa, ia ena cakacaka. Keimami na vakasega kei na veivakasaurarataki. Keimami na rokovi ira na marama, ka keimami na taqomaki ira na malumalumu. Na vosa ni Kalou e sega ni baleta ga na veivosoti, e baleta tale ga na veivakadodonutaki. E sega ga ni baleta ga na veivakabulai, e baleta tale ga na veitaqomaki. E sega ni baleta ga na kila na veitiki ni Vola Tabu, e baleta tale ga na noda bulataka ena veisiga. O koya gona oqori keimami yalayala kina ni vakalotutaka, vakavulica ka vakaiyautaki ira na tabagone me ra vakabauta na Kalou ka valuta na itovo kaukauwa ni veivakasaurarataki vei ira na marama kei na malumalumu mai vale. Vakalotutaka, vakavulica, vakaiyautaka. Me savasava na noda vale, me yaloqaqa na noda tabagone, me kavoro na noda vagagalu. Keimami na tini ena imatai ni Timoci 4:12. Me kakua ni beci iko e dua ni sa cauravou tiko, ia mo yaco mo nodra ivakarau vakabauta ena vosa, ena ivalavala, ena loloma, ena lomadina, ena yalo savasava.